Füsun Yılmaz. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Son yıllarda hem dekoratif olarak şık görüntüleriyle hem de sağlık için faydaları sebebiyle adını çok duymaya başladığımız tuz lambaları genellikle Himalaya tuzu, kaya tuzu gibi doğal tuz kullanılarak üretilir. Farklı boyutlarda üretilen lambaların orta boyları genellikle daha çok yatak odalarında kullanım için uygundur. Kaya tuzu lambalarının uykuya dalmayı kolaylaştırıcı etkisi bulunmaktadır. Horlama sorunu yaşayanlar için ise özellikle tavsiye edilmektedir. Yani bu lambalar sayesinde rahat ve kesintisiz bir uyku uyuyabilirsiniz. Tuz lambalarının daha birçok faydası bulunmakta. Evdeki nem seviyesini dengeler, oksijeni arttırarak havanın temizlenmesini sağlar. Alerji problemlerine iyi gelir. Tuz lambaları kişiye enerji verir ve kendinizi zinde hissetmenize yardımcı olur. Konsantrasyonu arttırır, özellikle çalışma odalarına koyulması önerilmektedir. Serotonin hormonunun salınımını tetikler ve bu yüzden stresi azaltır ve depresyona girme riskini önler. Kas ve eklem ağrılarına da iyi gelir. Bunların haricinde en önemli etkilerinden biri de kötü enerjiyi arındırıp pozitif enerji vermesi diyebiliriz. Tuz lambalarının öksürük kesici özelliği de bulunmaktadır. İçerisindeki tuz ve mineraller sayesinde tuz lambası boğaz yollarını rahatlatır. Özellikle kronik öksürük gibi problemleriniz varsa tuz lambası kullanarak öksürüğünüzün hafiflemesini sağlayabilirsiniz. Tabii ki bu faydalarından yararlanmak için sahte olanlarından kaçınmak gerekiyor. Gerçek tuz lambaları ne kadar küçük bir boyuta sahip olsalar da ağır olurlar. Boğuk ve mat bir ışık yayarlar. Darbelere dayanıklı değil, kırılgan bir yapıya sahiptir. Elinize aldığınızda dahi dökülmeler meydana gelebilir. Tuz lambalarının belirli bir ömrü vardır. Ömrü bittikten sonrasında ise bu lambaların faydasından yararlanmak mümkün değildir. Tuz lambaları en az 20 yıl boyunca fayda sağlar ve lambanın ömrünü uzatmak için ise sık sık fişe takarak kullanmak gerekir. Bu sayede lambadaki tuz kendisini korumaya alır. Isınmaya başlayan tuzun ömrü uzarken aynı zamanda ısı ile birlikte faydalarını da göstermeye başlar. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşuncaya kadar. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.